Ntawm no xov tooj cua lus Hmoob tshaj tawm nyob Vias Cas tuam ceeb teb chaws coj kev npau vaj huam sib luag zej tsoom Laus. Ntu xov tooj cua nthuav qhia kev cai lij choj ib hlis muaj ob zaug. Tshaj tawm hnub vas xuv thaum lub hauv hlis thiab lub qab hlis, sij hawm thaum 12 sij nrab txog rau 1 sij tog hnub qaij. Nce raws qib huab cua AM 567 kilohertz los yog 529 mev. 6130 kilohertz los yog 49 mev. Noj qab thiab nyob zoo txog rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no nej tab tom mloog peb ntu xov tooj cua hais lus Hmoob txog fab kev cai lij choj nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas teb chaws Nplog. Peb muaj tshaj tawm nyob rau hnub vas xuv lub as thiv thib ib thiab lub as thiv thib plaub ntawm ib lub hlis, nyob rau lab npob AM 92 megahertz, thaum 12 moos 30 txog rau 1 moos tog tav su. Kuv niam, koj lub me txiaj ntsim, kuv yuav nco ntsoov mus tag ib sim. Niam tej txiaj ntsim kuv yuav paub rov qab. Txhua tsav txhua yam niam txoj kev hlub, kuv niam, daim tshiab niam tsis yuav hnav. Vim niam ntshai tsam niam tu tsis tau, nkawm khau zoo rau los niam tsis muab. Vim niam hlub hlub niam tej me nyuam, niam mus khwv khwv qab roob qab, khwv tau tsawg phab khwv tau tsawg txhiab, los niam tshwj zias rau niam me tub, nqa mus kawm txuj kawm ci nrog luag. Kuv niam khwv khwv niam twb laus zus, los niam me tub twb ua tsis tau ib yam zoo pub rau niam ib zaug. Ua tsaug ntau ntau niam txoj kev zoo. Niam mus khwv khwv qab roob qab, khwv tau tsawg phab khwv tau tsawg txhiab, los niam tshwj zias rau niam me tub, nqa mus kawm txuj kawm ci nrog luag. Kuv niam khwv khwv, niam twb laus zus, los niam me tub twb ua tsis tau. Ib yam zoo pub rau niam ib zaug. Ua tsaug ntau ntau niam txoj kev zoo. Hnub no kuv Paj Kub nrog rau tus Kawg Suab zoo siab ntau uas rov qab los ntsib nej nyob rau lub sij hawm no dua thiab. Nyob rau hnub no kuv ho yuav los muab lub ntsiab lus los yog lo lus paub txog lub txiaj ntsig ntawm ib tsoom poj niam los yog cov ntxhais uas lawv sau hais tias poj niam muaj cai los yog muaj xib thiab phum paj nyoj nyob rau hauv sab kev cai lij choj li cas coj los tham tham rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog ua ke. Ib tsoom mloog hmov thiab tshua nyob rau hauv lub ntiaj teb no los yog hais tias nyob rau lub teb chaws twg los kuj puam chawj. Yog hais tias peb lub teb chaws nws yuav muaj noj muaj haus lossis yog yuav yog ib lub teb chaws zoo xis nyob, muaj txhua tsav txhua yam yooj yim rau peb siv, ua ntej tshaj plaws yog los ntawm tib neeg uas tus tshawb fawb uas tus tshawb nrhiav los, los ntawm kev tsim kho, kev kawm, kev tshawb fawb ntawm tib neeg ua ntej tshaj plaws. Ua ntej tib neeg yuav tshawb fawb thiab yuav kawm paub txog txhua txhua yam coj los tsim kho peb lub teb chaws los yog hais tias los phav thab nas pab thej ntawd, yog los ntawm kev tsim kho uas lawv sau lus Nplog hais tias yog los ntawm uas nim no kas phav thab nas xab pab nyas kos mab nub ua ntej tshaj plaws, peb thiaj li mam tsim kho tau txhua txhua yam tom qab ntawd. Nyob rau hauv sab ntaub ntawv uas yog tsoom fwv lawv kuj pom tau hais tias nim no kev tsim kho tib neeg nyob rau hauv sab ntaub ntawv uas yog tsoom fwv lawv pom tau hais tias kev tsim kho tib neeg los yog hais tias kev kas phav thab nas xab pab nyas kos mab nub yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv ib lub teb chaws twg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li hauv ntaub ntawv lawv kuj sau hais tias yog xav kom nim no yus lub teb lub chaw ntawd muaj noj muaj haus, xav kom yus lub teb lub chaw ntawd zoo, tsis muaj kev kub ntxhov, kom tsuas muaj zoo zuj zus xwb. Qhov tseem ceeb yog los ntawm kev nim no tso tseg lub hwj chim lossis yog hais tias los ntawm neeg lub siab. Koj yuav tsum yog ib tug neeg nim no coj zoo, coj zoo, hais lus zoo coj zoo lawm, ces txhua txhua yam nws yuav zoo mus raws li qhov uas koj ua. Yog peb txhua txhua leej txhua tus es peb muaj kev nim no sib nkag siab es peb coj zoo ua qhov twg los ua zoo xwb, ces txhua txhua yam nyob rau hauv ntiaj teb no nws yuav yog zoo rau peb, nws yuav yog nim no yam uas peb xav tau. Piv txwv li hais tias kev no, kev tso tseg lub hwj chim, kev cais tshem ib tug tib neeg twg hais tias nws yog tus tib neeg nim no txom nyem, los yog hais tias muaj nyiaj, los yog tus tib neeg uas nws muaj txoj kev xav hais tias tus no yog neeg tsis paub ntaub paub ntawv, tus no thiaj yog neeg paub ntaub paub ntawv, es nws ua las xab nab hais tias cais tshem. Yog hais tias peb tso tseg, es peb tso tau tej kev nim no kev cais tshem no pov tseg, ces yuav ua rau peb nyob rau hauv peb lub nim no yim neej lossis yog rau hauv peb lub teb chaws los nws yuav muaj nim no kev kaj siab, yuav muaj nim no kev sib nkag siab, yuav tsis muaj nim no kev ntxhov siab dab tsi. Lawv kuj pom tau tias qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws. Tsis hais yog hais tias kev faib tshem tsoom poj niam yom, nom tswv nyob rau txhua txhua lub teb chaws, lawv yeej pom tau hais tias peb ua tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb no yom, tsis hais tus neeg uas nim no nws tseem yuav tau kawm ntaub kawm ntawv, nws tseem yog poj niam thiab txiv neej, los peb txhua txhua tus yom, yeej muaj cai sib luag zos, muaj nuj nqis sib luag zos ua neeg nyob rau hauv ntiaj teb no. Tsis muaj ib leej twg es tus no thiaj muaj nuj nqis dua tus tod tsis muaj nuj nqis yom, qhov no yeej tsis muaj. Peb txawm yog neeg nim no laus neeg me nyuam yaus, neeg muaj noj muaj haus dua tsis muaj noj muaj haus, muaj noj muaj haus me los peb yeej muaj txiaj ntsim, peb yeej muaj nim no fwj chim, peb yeej muaj Nplog tias yog khun khaj ib yam nkaus yom. Kom sawv daws niam txiv kwv tij neej tsa, nej sawv daws nkag siab li ntawd kom peb tso tseg txoj kev xav kev cais tshem, tso tseg lub fwj chim cais tshem tej poj niam me nyuam yaus los yog lwm lwm tus neeg. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov mloog hmov thiab tshua yom, Yog li hnub no kuv ho yuav los muab lub ntsiab lus lossis yog yuav los tham txog nim no lub txiaj ntsim yog ntawm ib tsoom poj niam coj los rau peb sawv daws tau mloog uas yog hais ib los ntxiv hais tias yog nyob rau hauv sab kev cai lij choj es poj niam los yog tsoom ntxhais no nws ho muaj nim no xib thiab phum pab nyuaj li cas nyob rau hauv fab kev cai lij choj. Ib tsoom mloog, peb txhua txhua leej txhua tus nyob rau hauv ntiaj teb no yog peb yeej muaj nuj nqis lossis yog peb yeej muaj cai sib luag zos kom nej nkag siab li ntawd yog yeej tsis muaj ib tug es nws yuav tsis muaj cai, nws yuav tsis nim no muaj nuj nqis. Peb txhua tus muaj nuj nqis ib yam nkaus. Nyob rau hauv ntaub ntawv uas yog nim no tsoom hlob tsoom fwv lawv kuj pom tau thiab paub txog hais tias peb txhua txhua tus puav leej muaj txiaj ntsim, muaj nuj nqis, muaj txoj cai sib luag zos. Yog li lawv thiaj li muab sau kom meej tseeb tseg rau hauv txoj kev cai lij choj uas yog nyob rau hauv uas nim no tsab lav thab tham mab nus, lawv kuj sau meej meej hais tias peb tsoom poj niam yog ib tsoom uas nim no nrog peb cov txiv neej sib tua rog uas yog lwm lub teb chaws lawv tau los nim no rhuav tshem peb lub teb chaws xyoo 1975 dhau mus ntawd, uas yog muaj peb ib tsoom niam tsev ib tsoom poj niam ua tub teg tub taw pab tsoom txiv neej nim no thiaj li ua rau peb lub teb chaws no tawm tau ntawm txoj kev txom nyem lossis yog tawm tau nim no rhuav tshem tus yeeb ncuab ntawd tawm ntawm peb lub teb chaws tau. Yog li nyob rau hauv tsab lav thab tham mab nus lawv sau meej meej hais tias peb tib neeg Nplog tsis hais poj niam txiv neej, peb muaj cai sib npaug zos nyob rau txhua txhua fab, tsis hais yog fab xej thab kij los yog vaj thab nab tham xeem khum los yog khoj khua yom, peb yeej muaj cai sib luag zos. Txhais tau hais tias peb tsoom poj niam thiab txiv neej, txawm peb yuav mus ua laj ua kam, ua lag ua luam, ua noj ua haus, ua liaj ua teb dab tsi los peb yeej muaj txoj cai, peb yeej muaj vaj huam sib luag zos. Peb yeej tsis cais txog hais tias ib tug ua tau ib tug ua tsis tau. Nyob rau hauv uas nim no kev ua yus yim neeg los ib yam nkaus. Peb yeej tsis cais tias o tus txiv neej no thiaj ua tau yam no, tus no yog tus poj niam nws yuav ua tau yam no. Kom sawv daws saib hais tias yam twg koj nim no los yeej ua tau, txiv neej los ua tau, poj niam los ua tau ib yam nkaus yom. Sawv daws muaj vaj huam sib luag zos. Piv txwv li hais tias nyob rau hauv nim no yim neeg yom, xuam coob yav ntuj qub qab thaum i, tej laus ib txwm coj los nyob rau yav ntuj qub qab uas yog peb nrhiav noj nrhiav haus nyob rau tej hav zoov hav tsuag. Thaum ntawd ces peb tej txiv neej, peb tej nim no nus lawv yog tus mus uas nim no nrhiav nqaij coj los rau hauv tsev rau sawv daws tau noj. Ces cov niam tsev nyob hauv tsev los yog cov muam nyob hauv tsev ces lawv yuav tau ua, koj mus nrhiav los lawm, ces tus txiv mus nrhiav los lawm ces tus niam yuav yog tus los nim no leg los ua rau sawv daws noj. Qhov no ces yog qhov uas peb tau ua nyob rau yav ntuj qub qab thaum i lawm, thaum uas peb tseem nyob nim no nrog hav zoov hav tsuag es peb tsis tau muaj kev tsim kho dab tsi yom. Tiam sis peb ho muab coj los nim no piv txwv li tib yam hauj lwm qub ntawd peb muab coj los piv txwv ua coj los siv ua rau niaj hnub tam sim no nws yeej tseem siv tau thiab yom, tseem siv tau thiab nyob rau nim no npas khoo khej uas yog nyob deb rau hauv nroog yom, uas yog nyob deb rau puag saum tej toj siab tej lawv kuj tseem siv tau. Tiam sis xuam coob ces peb siv uas yam hauj lwm no nws tsawg lawm. Vim li cas? Vim hais tias niaj hnub no peb tsis nyob rau hav zoov hav tsuag lawm, peb tsis khwv noj rau hav zoov hav tsuag, peb tsis mus tua nas tua noog, mus nrhiav nqaij tsiaj nruab nrag li thaum ub coj los noj hauv tsev lawm. Peb sawv daws tsuas yog nrhiav Tsuas yog ua liaj lawm xwb tsis xav pub ua teb lawm, vim yog peb ua teb ces peb ua daim no tag xyoo no, lwm xyoo peb mus ua daim tom ntej lawm, ces peb tsuas muaj ua daim tshiab zuj zus xwb. Ho nim no ces peb yog ua liaj ces peb ua tib daim ntawd kav tag peb lub neej. Nim no peb txoj kev khwv ces poj niam thiab txiv neej lawv khwv mus ib yam nkaus. Txiv neej mus ua hauj lwm, mus kawm ntaub kawm ntawv tau, poj niam los mus kawm ntaub kawm ntawv tau ib yam nkaus. Yog thaum txiv neej kawm ntaub kawm ntawv tau es poj niam los kawm ntaub kawm ntawv tau ib yam, ces thaum ua hauj lwm los txiv neej ua hauj lwm rau hoo cas hoo ngas tej nyuag npaus lis xav tau, tej nyuag chaw ua hauj lwm tau los poj niam nws yuav ua hauj lwm nyob rau hauv sab nim no chaw ua hauj lwm tau ib yam nkaus. Yog li ntawd peb txoj kev khwv niaj hnub tam sim no thiab thaum i txoj kev nrhiav noj nrhiav haus ntawd tsis zoo li qub pes tsawg lawm, txawv mus deb lawm. Ces peb yuav tau hloov mus raws li lub caij nyoog. Yog li nyob rau hauv yim neeg, yog koj yuav tos kom tus niam tsev los yog tus muam tus ntxhais ntawd ua noj xwb xwb rau koj ces yeej nim no tau thiab, tiam sis yog kom lab nis nws ho tsis muaj hauj lwm es nws tsis mus ua, es nws nyob hauv vaj hauv tsev tu vaj tu tsev rau koj xwb, ces nws yeej yuav ua lub luag hauj lwm ntawd tau ib yam li qub. Tiam sis kom lab nis yog nws ho ua laj ua kam, nws ho ua lag ua luam ib yam li koj thiab, ces txoj hauj lwm nyob rau hauv vaj hauv tsev no, ces kom nej cov txiv neej lossis yog kom peb cov txiv ho txhob nim no muab cai thiab txhob muab phua hais tias yog li yog poj niam li hauj lwm yom. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua tus, nej yeej tsis xav li ntawd lawm. Tiam sis kuv lam muab piav piav coj los tso tseg rau qhov no, yog tsis muaj los haj yam zoo, ho yog muaj lawm los yuav tau nim no hloov pauv. Qhov peb hloov pauv no mas yog peb hloov pauv mus raws li peb lub teb lub chaw pauv yom. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias sawv daws nim no yuav nkag siab zoo lawm. Txawm txoj hauj lwm nyob rau hauv vaj hauv tsev, nyob rau nim no lub luag hauj lwm ua liaj ua teb, lossis yog hais tias ua laj ua kam ua dab tsi los yog koj xav kom koj ib lub neej ntawd nws zoo, nws ruaj ntseg, nws muaj noj muaj haus, caum tau teb tau chaw, ces koj tsev neeg yuav tsum sib pab, yuav tsum tsis muaj kev faib phua los yog tias cais tshem ib tug hais tias koj ua yam no kuv ua yam no, yuav tsum sib pab nroos es koj lub neej thiaj li muaj noj muaj haus yom. Yog li nyob rau hauv tsab nim no lawv thab tham ma nus lossis yog tsab niam kev cai lawv kuj sau meej meej li ntawd yom. Dhau ntawm tsab uas niam kev cai no lawm mas tseem muaj ntau ntau tsab kev cai, xws li kev cai uas tsim kho thiab tiv thaiv poj niam lub txiaj ntsig. Dhau ntawd lawm nws kuj sau rau hauv tsab kev cai ua hauj lwm lossis yog kod mais he ngas, thiab tsab kev cai hais txog yim neeg kod mais khob khuas, nrog rau nyob rau hauv tsab kev cai lij choj a nyas, thiab hauv kev cai hais txog kev kawm ntaub kawm ntawv yom. Yog li no yom, nyob rau hauv uas tsab kev cai lij choj hais txog kev tiv thaiv los yog hais txog kev tsim kho thiab tiv thaiv poj niam lub txiaj ntsig, lawv sau li no yom, lawv sau hais tias nyob rau maj tas 2 ntawm tsab uas kev cai lij choj hais txog kev tsim kho thiab tiv thaiv poj niam lub txiaj ntsig, lawv sau hais tias poj niam yog ib tug tib neeg uas nrog cov txiv neej, cov txiv neej sib tawm tsam nrog rau cov neeg phem, tsis hais yav tag dhau los lossis yog niaj hnub tam sim no, yeej yog ib tug tib neeg uas pab txiv neej tau nyob rau lub luag hauj lwm tseem ceeb no. Lawv sau lus Nplog hais tias yog kas toj xub leb xiam xab lab nais pha lab kib toj xub, thiaj li ua rau peb lub teb chaws tawm tau ntawm txoj kev txom nyem lossis yog tawm tau ntawm txoj kev uas raug tsim txom los ntawm lwm haiv neeg. Poj niam yog ib tug tib neeg uas nws muaj npuaj npaj nyob rau thuv khoom khej viaj ngas, tsis hais kev ua hauj lwm xej thaj kib theem khum, kas viaj ngas poob kas xaj poob kas khuam xab ngub los nws yeej muaj npuaj npaj nyob rau txhua txhua fab. Nyob rau hauv yim neeg los poj niam Nws kuj yog ib tug tib neeg uas muaj npua npaj. Muaj npua npaj no yog mais qhov vaj hais tias muaj lub hwj chim, muaj nuj nqis tshaj plaws. Nws yog ib tug uas tswv tsev lossis yog ib tug tib neeg uas nyob rau hauv lub tsev, es nws yog tus tsim kho lub neej, tsim kho nws tsev neeg. Nws yog ib tug tib neeg uas saib xyuas tau nws tsev neeg, nws tus kheej, nws yug tub yug ki, tu tub tu kiv, qhuab qhia tej me tub me nyuam, qhuab qhia nws tsev neeg kom ua ib co neeg zoo tau. No yog lawv hais tias yog npua npaj ntawm poj niam, yog ib qho hwj chim uas siab. Lawv kuj sau hais tias poj niam muaj xib thiab phum paj nyuj nyob rau kod mais he ngas xws li: ib yog thaum poj niam muaj xib thiab phum paj nyuj, thaum poj niam muaj me tub me nyuam, es tus poj niam ntawd nws ua hauj lwm nyob rau hauv tej chaw ua hauj lwm, ua ntej nws yuav los nyob nruab hlis lossis yog yuav yug tub yug ki, nws muaj nim no cai so 150 hnub, nws muaj cai so 150 hnub li uas tsib lub hlis ntawd. Tiam sis lub sij hawm uas nws so ua hauj lwm, nws tsis mus ua hauj lwm lawm, los nws yeej tau nyiaj, txais nyiaj nim no zoo li qub, tsis raug txiav yom. Nyob rau hauv no ces lawv tias yog xib thiab phum paj nyuj ntawm uas poj niam. Nyob rau kos lab nis ho yog koj yog tus poj niam uas koj xeeb tub lawm tiam sis koj tus tub los yog koj tej nim no cev xeeb tub ntawd ho tau hlauv los yog tau poob lawm, los koj yeej muaj cai so, muaj cai so raws li qhov uas koj mus tshawb fawb los yog tias mus nim no ntsuam xyuas es koj tus mob tus ceem li cov kws kho mob lawv hais, hais tias koj yeej muaj, koj tau mob tus mob no tiag, koj yeej muaj cai so npaum li no hnub. Nyob rau kos lab nis yog koj ho muaj xeeb tub txij li ob tug nce mus yom. Hmoob hais tias me nyuam ntxaib no, koj ho muaj me nyuam es ob tug nce mus ces koj yuav tau so hauj lwm nyob rau 126 hnub. Lub sij hawm koj so hauj lwm ntawd los koj yeej tau txais nyiaj ib yam nkaus thiab yom. Qhov no yog lub txiaj ntsim nyob rau sab kev ua hauj lwm ntawm peb tsoom poj niam. Yog li ntawd los txog no peb lub sij hawm los kuj tau tag mus lawm thiab. Kuv Paj Kub nrog rau tus Kawg Suab thov ncaim sawv daws mus, lwm lub sij hawm peb mam li sib ntsib dua. Thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.